Omori gati y'abenyi korwa ase ebunge ya Bonchari ime y'ekaunti ya Kisii nigo barorokane komochia omobunge o South Mugirango na goteba buna atari kobeka bene igoro y'obokoreri bw'ensemo eyio anene ase okogania ensemo ya Bonchari konyara gokina. Aya nigo agocha amaega y'ogotebekana buna egetii gie chindege nigo kebwenerete korusigwa ensemo ya Bonchari na korwa chinsemo chiria chia Nyangusu Ase ogotobokanwa ribaga nigo rire rike ase ensemo ya Bonchari. Koreng'ana amenye korwa ensemo nigo bagekeire eng'ani na goteba buna egetii gie chindege nigo kobwenerete gotigara ase ensemo ya Bonchari buna omoriki oito Ndemo Stephen agotomanyia. Abamenyi b'ensemo ya Bonchari nigo rero besokia ensemo y'egetii ki'endege, na kogikeria bokong'u chinkwana chi'egetii ki'endege korosigwa kong'anyigwa korwa Suneka Bonchari, ase keria batebire egetii ekio nigo kiabeire ensemo eyio ase emiaka emenge. Nigo twachire aiga ase eng'encho epresident ye republic yaito ya Kenya atenenete iga aria Nyanturago gotangasa ng'a otikomesonirie egetii eke iga erinde are kegende bobasi Nyangoso ase eng'encho kero kende haeirwe amang'ana atari amaya goetera nobora nabarai baito bakorugusi Egetii eke iga nigo giachagete egasi ye chindege korwa iga in 1959. 1959 omogaka Ruto omo president yaito ya Kenya noe naye konya toraiborwa. Tochakere omogaka Jomo Kenyatta nagwete iga iga. Togocha omogaka marehemu omosike Daniel Arap Moi noe akagure iga iga. Noe twakamorisibiria riria twarenge abarai. Koreng'ana nabamenyi abwo, Okong'anyigwa kw'omoroberio oyio gochia ase ensemo ya Nyangusu, Bobasi nigo kore ogwa gesiasa, ase bamochiri bokong'u obosemia, abarai korwa Gusii barang'e nomorai bw'ense bakomoa. Sasa wewe bwana Osoro umekuwa yai lile ambalo mkulima atachunga ama ni ile yai ambayo mkulima atapasua? Ukiwa chief whip wa serikali yetu ya Kenya, tafadhali kama hii uwanja utatolewa hapa kuelekea Guja lalako maneno yako ya kusema kwamba utakuwa gavana imeishia hapo. Mogotoura egetii, otware gosaba omoisimigwa Osoro, na aye obwatoke abanto baminto ba Gusii baika ang'e ne president bamoerese amang'ana abo. Tosabe abanchari mwanche amang'ana ayio onsi. Omwana ominto Osoro. Igo kwaiboretwe moiso onde, nao gwakinete bonchari, na osomete bonchari nao nomenyete. Twanchere oranche egetii eke keirane, egere naintwe tokoiraneria mbuya mono ase amatuko aya. Okoboria kwabo nase omorai bw'ense William Samoei Ruto konyara koenekia omoroberi bwe chinkwana nabamenyi ba Bonchari obeiro, erio goisanekia amagani y'egetii ki'ende gesuneka. Omoroberio orakinie kiuchumi Bonchari na Kisii. Abanto ekero egento kegokorwa, otokoboria abarai baito baria twachorete, gochakera epresident mpaka oyonsi iga iga, ekero bagokora batoboria twensi twakora public participation, aye namaene? Mwanche getie eke iga kerwe iga iga? Mbora twakanire twensi? Ninasimama hapa na ngoja na mimi niko na mjukuu Siku zinakuja na mimi nipande hii ndege naenda hata Nairobi. Na president yetu Ruto, wacha kutunyanyasa. Hata kama sisi ni nyumba ndogo, mnaita nyumba ndogo ya moja kubwa, wacha turudishiwe kiwanja yetu, na kama ni manyumba hiyo wanasema wanataka kujenga moja. Korwa aiga ase ensemo y'egetii ki'endege, ensemo ya Suneka nigo amenye besokire konya koba bakogikeria eng'ana y'okorusigwa kw'egetii eke korwa ensemo eye na koirwa ase chinsemo chinde ime y'ekaunti ya Kisii ase bateire buna eng'ana eyio nigo ere eng'ana ya kisiasa ase baborire omorai bw'ense William Samoei Ruto konyara gosanga ebirengererio bi'abamenyi b'ensemo eye kweneki buna egetii ki'endege ensemo ya Suneka kenyare koba kegotigara ase ensemo ende kenyare koba kegokonya ensemo ya Bonchari konyara gosuka bosio kiuchumi. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo egetii ki'endege kegotoka ase ensemo ya Bomorenda Ward, ensemo ya Suneka ime y'ebunge ya Bonchari. Erieta riane Ndemo Stephen.